Tumi mati jong ni phai ECR ni langwukwa long ingdeng hini amahang ke katalon. Patumi ni phai ECR ni langwukwa long ingdeng hini amahang ke katalon pon. Bangso katalon langwuku development committee president Samsing Rongpi secretary Bikram Terang atum patir piponsi mesen pen kipachun ponji pura aluhi aman pen Karbiang long Thomas council speaker long kiti mongatum lapen Borjan VTC chairman Rajbu Teron lapen Ratsai Klembang Joyras Rongpi atum cetong dunsi mesen pen sai angdeng pachun pon manja pen Junison Rongpi report TK News Kar Kila temom no, mampir seta non temom no, kona muka sulala jamu, orang ni pen kanon ada sulala dah main point long dah, biar aja, duko dah kita bisa ngomong, dah itu simple, nasi tuar dah apa ni kita tuar dah maju sama pendam aja ada, tuar kita yang ni sih maju kesulitan penceng lok. Asal aju kilo kita dapat jang misalnya tuadan misalnya asal ya dalam kita dadak yang mukul adim pemilik dia pan di mata pompo kadang kita siarun dia pan itu kita ini orang sipil lah dari mata nan dapat penjual pan ini sampai terbulang siapa itu kita siap kalau dulu kita ulang ada tuh kan dapat dari apa Sir, tapi kan itu nanti ani rata itu dah zaman amen itu kan solo dah itu lipat apa ini kami yang kita bisa pilih kita apa pada berapa ini besar pokok cuma kita tuh tadi kita mata dengan kamu bisa sampai ke akhirnya sih final ini sisa final ini boleh sampai berapa kalau ke sebang orangnya kita mata mata ini kan kita mata oke kalau kan ini ada nampak mau akan bantah jangan kemudian karena pada waktu itu pada waktu itu kan ya dan siap balam dalam dan beda pada waktu itu kajian awal tadi bare aset dan anehom sih ini cukup ini apa pada ini dan ini tak kita mau di sana mana Putih sudah siapa mau tiket ke anda tu lah hak macam kalau benar kita ni dong se MC dong se tiket long dendat kita the room ke an tem ya kong do an ke tempo macam MC high shot ni bo pan dia man shot dia pan ke mata thelo mesti terdak APHLC mass joining long nit lang klang wong rong kim along kipaman pon amai APHLC dipu ele amai pu diuri teron maicari ponsi inglong po singhason awar ke ongdung BJP Kongres lapen ASDC rat cari asong ke kroy arat atum mena rat cari asong aphan ning kacet hekawe det pen ajok mena rat cari asong pen ci orintisi ing tangrak lapen thir thip pen APHLC rat cari asong along ing tangrak thir thipen kaching bedun songja pi abang pi atum aphan kar bia poho pen epak pak pen man peng pi pajir si archopon lapen APHLC rat cari asong aphan laan so se 6 sidul
kachisong ji aphan jakong horang aho or pidun thu BJP Kongres lapen prek jamrat cari asong APHLC kachipa okdun asong japo asong japi atum aphan karcho amai along manpeng kedo kachitong dun aluhisar po abang pu APHLC tiripi chunbang APHLC CC GS sarkiri rongphar lapen APHLC tiripi dunmai pu CCVP Rajastiso lapen APHLC Legal Sense lapen Bokajan LA candidate Samson Teron lapen APHLC tiripi dihin chunbang Finance Secretary lapen Singhason Constituency MEC candidate Rajas Timung lapen APHLC tiripi Saihem Chunbang Dipendra Trongpi lapen APHLC Organizing Secretary Kursing Timung lapen APHLC Dipu LA dihin Chunbang Anthony Timung Singhason APHLC Youth Wing Amaipu Elvin Keap Rongbang PS Amaipu Bronson Killing lapen Inglong po Singhason Ahabar ke Ongdung Arat Thur Paksi APHLC asong aphan jakong kachip herang dun amai along lamthe kejai atengke Karbi Anglong Karbi khe aphan non nangjum bom si non ke pli kepra pli percent anvedlo KAAC anghoy BJP jongsi cari bom lang pulote Karbi khe lapen Inglong asu virdetji kaphere meme angring nangdo bomlo tanglo pusi lamthe jaipon manja pen junison rong pi TK News Karbi Anglong Ipudun kantung lape nili kanije dun kantung alam hila kanlo nilitum ningkan haro krisur kebra hokebra isia ningkan nambong pen Karbi population mate aphai pior ke ena hote haro ambong pen bang trong nerke do setame surihini ra cricket home aningkan a pior mate singsa sunu bangke Karbi population bangke haro ambong pen li kebra pliansi nang gocoblo from nerkebra nerkebang bong pen li kebra pliansi nang gocoblo lasi phirme me pick ang ile tum Karbi ang nomolo do bonglo lasi labang so ka phirme me pick ang pen ka chipijo kya phan ile tum boson si klem nang jima ko arniwang ta ile tum do thekhe sang thekhe ile tum cho thekhe jun thekhe son si ile tum arniwang ta kamatha akisum ile tum sang se dode sang se ne tum ani nilitum anu kaprek kongres lo pupe nilitum nilireng sodak na nilu sodak na nilitum here pinpen six sidur aron lopen nilitum Karbi apana ki pitang aron sebar hit apose cicini nang ji ho lopen nilitum Karbi tum jog nang ji ho nilitum akamat hapen ani bang samin nilitum tambong thanambong nasi kebangji ningkan sumi hinira ingkara hini ani kana bang nilitum Singhason along risk tame nilitum chepai pon yaji apen chepai pon beji apen nilitum ardido job business nachutoy pon sa na jentimu apan nilitum kahai pon pe beji nilitum kiman pon kila halo apen nilitum local MEC mate MEC ke damtang kongres na hotame ningkan krit ho sa Pradip Singh nar pena job nang charilo alangli pen nilitum phan Karbi akhaya phan akeban pi nilitum phanta chekhom le delo lapen angkiwan pinil tum kece teklong lapen nil tum phan isi ning nang patok it mate insu ki saglut nil tum ake sojo rason nil tum kece teklong mahalo kuki lapen Karbi aron of hudil tum phan relief kemalo nang kibi hudil tum phan ki pu kela halo nang tum Karbi abut penene EM kelong le lapen election ke hai kali bontani kuki abut paseni ke hai kusi alang le relief kemalo ta nang pangrum pemi se alang le nang kaninje lapen di masa lapen Karbi aron hutame alang le lapen kaksi manja relief kemalong ada veterinary adimalong sinil tum relief kem dolo hala bang suhuta alang le lapusin ang kadinji lapen ke jud hut ke 17 ningkan tharong ningkan
suri ini ra kritroksi anika hala so anika sampai alang li lapusoi nilitum serlong ri along ta lapuson se alang li nang kaniji ada ka alang li nang ninje kala palon ne tum nang tum tu thakhe dori ni tum thangpi thangpra nang isi nang tong phanang plung eji ko alang li land and revenue IEM chobom mo si alang li kaniji la halo la se alang li han hala bangsar ni kasinil tum alang li phan ning ki dok de ka jok alang li ta ino da karbi pulutan ke alang li lapuson ninje je desa amit hala khai panci pijok nang ji pu alang li batha te la son ninje je nang ji kasinil tum khadam si alang le pan hala bangsar ni masih pudun dak lo nang le pan ke gut nang pikelo lo pe nang le pan terem pu ko pena jok alang le pan terem si ako ni le tempat kicha next ki ban thu nang ke stem thu ba sar Amar Singh Tiso ni le tempat nang pulo nang tum singason ka do ke angbong pen ke special paket ke nang tum serong ri han lo kusin le tempat nang tu nang tum pan pata nang pipo sakuri nang pipo tawar nang pipo me nang pipo lang nang pipo nang tum pan dorchit abo regular sai nang tum kirai nang jaso nang tum pan nang pipo ko pena jok ni tum pan nang chaklo piniarni ni le tum regular sai nang pipi pena setamen ni le tum piniarni ni tum longle pata ni tum nang pinang ji tamen non kichu do bang ke rong agang gura atim pen dam si chingki dam lo nang tum pan ke arni ban arni selong le patai thong kep bang samet pata ba nang pipi kilo pusi alang le nang pudun dang lo lasin ni tum ke pata tenang ji nitum karbia population ki julu nitum khai ka jong nang ji nitum karbia tamasa atum ansi longle penceng lok pata penceng lok lapen gorenger se penceng lok ado ka bibut anta dak nitum epicher se kenang nitum se jong chok nang ji nitum singason lo bi akiman ta lang lo lasinili napan pensi lang pin kon Amar Singh Tiso tame nangli rar phan chong chwe ri singason arat ke lubo ko posi none phonga bangke nil tum arjap thibji none phonga bangke kilu adat cita nil tum pare pon po 400 kadu ka wi alam chithan pom chimum pom bomlo asi kilu kali non ke repek lo singason area singason constituency long bangke aprang son kale lo posi nang tum ning chibi sig mela sola makel lasi epi non e phonga bangke epi jersi highway po posi nil tum klar dak plong media anu pan pachin pon dak lo pini bangke APCLC long live APCLC long live JI Kathar long live JI Kathar long live Rajan Timung pahai nang ma Rajan Timung pahai nang ma iyo tribal unity long live tribal unity long live okay coba thank you BJP atim penamat alang litum Vijay Hanseria kado we phanwan lo pulote la JI Kathar kaning je alam anda mane chokchi pu papa pu tekang nang pamat hala constitution mate det kachari aron along alam the ke ahok alam saide mati jo amasi hala Vijay Hanseria bang ki putu ke ilitu maphan arni bang JI Kathar nang than alam the ateng pen si bang hala taning je tekang lo nang litum jongsi gobernur jongsi nang ceton unde pulo tenang litum court tamit dam tamit pusi alang li kening jete kang lo lapen sik sidul aja kongke la sik sidul do anang bong penang litum karbiang long lapen ensihil helo jakong ke thenai la lo litum ke chini nang hini bana bang kenang litum alang do lo setanang tum langjun thek thedel lo ko bang itum ke therak dam ning jala helo la sela council ka chari tum ke chok che apolo lage na lo